السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم كما العادة أيوب الرادي. Donc aujourd'hui، إن شاء الله، غادي نشوفوا واحد ال cours ديال la biologie cellulaire. Donc la partie الأولى ديالو، c'est l'introduction، إن شاء الله. Voilà، donc بلا ما نطول عليكم، on commence، وكنتمنى ان شاء الله تستافدوا معايا في هاد le cours. Donc voilà، donc ال cours، c'est la biologie cellulaire، d'accord؟ Donc ال semestre الاولى، S1. نشوفوا la partie الاولى ديال ال cours، c'est l'introduction، d'accord؟ يعني تقديم. Voilà la définition ديال la cellule، tout simplement. Donc la cellule est l'unité de base du vivant، hein؟ Ça veut dire أن الخلية هي الوحدة الأساسية ديال الكائن الحي. Toute cellule provient d'une autre cellule، hein؟ Toute cellule provient d'une autre cellule، ça veut dire جميع الخلايا راه جاو après une، زعما جاو المنبع ديالهم هي واحد la cellule vivante، d'accord؟ Donc chaque cellule accomplit des fonctions fondamentales du survie et des fonctions spécifiques. Ça veut dire quoi؟ Donc هاد le texte كامل كيبغي يقول لنا trois choses. C'est la première، c'est la cellule هي الوحدة الأساسية ديال الكائن الحي. Donc la cellule est l'unité de base du vivant. Et aussi bien, toutes les cellules proviennent d'une cellule vivante, bien sûr, qui existait donc auparavant. Et aussi bien, donc, toutes les cellules donc considérées comme unité fondamentale, structurale et fonctionnelle de tous les êtres vivants. Donc, on passe. Donc, l'historique. L'historique، donc ici كنشوفوا بانه في عام 1665، monsieur Robert Hooke a observé donc les cellules pour la première fois، d'accord؟ اول donc la cellule، donc كنا شفناهم pour la première fois في عام 1665 عن طريق ce monsieur là، Robert Hooke، d'accord؟ عام 1838، donc en 1838، Schleiden and Schwann ont postulé، hein, que les cellules sont les unités fondamentales de la structure et du fonctionnement de tous les êtres vivants. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire أن هاد Schleiden، donc les fameux Schleiden et Schwann postulaient que بان هاد الخلايا هما الوحدات الاساسيه البنيويه والوظيفيه للكائن الحي. هذاك الشيء اللي كنا déjà قلناه قبيل، d'accord؟ Donc en 1855، Rudolf a affirmé que toutes les cellules bien sûr, que toute cellule provient d'une cellule vivante. Ça veut dire هاد les cellules، d'une manière générale، provient جاو، hein، جاو من des cellules vivantes، يعني من خلايا حية، d'accord؟ Donc je pense ان راه déjà مفهوم le texte، hein؟ On passe. Donc les postulats de la théorie cellulaire. Ça veut dire هنا قبيله شفنا واحد ال postulation que les cellules كانوا هما l'unité fondamentale. غادي نمشيو على هذا الاساس باش نزيدو نشرحوا هاد la troisième chose، c'est les postulats de la théorie cellulaire. Ça veut dire نشوفوا هذيك la théorie اللي تكلمنا عليها، ان la cellule هي الوحده الاساسيه البنيويه والوظيفيه للكائن الحي. Donc la première phrase: tous les êtres vivants، hein، donc tous les êtres vivants، voilà، tous les êtres vivants ولا tous les organismes vivants، hein، se composent d'une ou plusieurs cellules. Donc كاع les organismes، يعني جميع الاجسام ولا جميع الكائنات الحيه، hein، كيتكونوا، hein، تيتكونوا من خليه او بزاف ديال الخلايا. Donc يقدر يكون il y a des êtres vivants احادي الخليه، donc كتكون من خليه وحده، يقدر يكون كتكون بزاف ديال الخلايا، d'accord؟ La deuxième phrase، donc la cellule est l'unité، hein، de base de la structure et de fonctionnement de tous les organismes. هنا كنقولوا بان الخليه, donc c'est la même chose اللي شرحنا قبيله, كنقولوا بان الخلية هي الوحدة الاساسية البنيويه والوظيفيه للكائن الحي او pour les organismes, ça veut dire pour بالنسبة للجسم, جسم الانسان او جسم الحيوان, et cetera. La troisième phrase. Donc, toutes les cellules, hein, proviennent de cellules qui existaient auparavant. هذاك الشيء اللي قلنا قبيله, قلنا بان جميع الخلايا donc راه جاو à partir donc des cellules qui existaient, donc اللي كانوا déjà كاينين auparavant, donc des cellules vivantes. La troisième phrase, donc l'activité d'un organisme dépend de l'activité de ses cellules. Ça veut dire أن الوظيفة ديال أو الأنشطة ديال l'organisme, ديال الجسم, الانشطة ديال الجسم راه ترتكز اساسا على الانشطة ديال الخلايا ديالو, d'accord. هادشي اللي قالوا لنا, قال لك الانشطه, donc les activités d'un organisme ou bien d'un système, يمكن لينا نقولوا l'organisme, يمكن لينا نقولوا système, يمكن لينا نقولوا corps, d'accord, يمكن لينا نقولوا l'être vivant d'une manière générale. Donc الانشطة ديال الكائن الحي ترتكز اساسا ولا liée, ترتبط اساسا ب les activités ولا بالانشطه ديال الخلايا اللي كيكونوا هذا l'organisme, d'accord. Donc اللي خصكم تعرفوا هنا بان نقدر نقولوا بان la cellule, donc la cellule مثلا, هذه هي la cellule, متفقين؟ هاد la cellule, l'ensemble ديال هاد la cellule, donc انا درت la cellule ب l'abréviation ديالها, donc l'ensemble ديال هاد les cellules شنو كيعطينا؟ كيعطينا واحد tissu, d'accord. كيعطينا tissu, كيعطينا نسيج, متفقين؟ Donc بزاف ديال الخلايا كيعطيونا نسيج, d'accord, يعطينا tissu. و l'ensemble, hein, l'ensemble ديال هاد les tissus شنو كيعطيونا؟ كيعطيونا des organes, des organes. Donc كيعطيونا, bon, كنقول l'ensemble des tissus كيعطينا un organe, organe واحد, d'accord. عاوتاني l'ensemble ديال هاد les organes شنو كيعطيونا؟ Un organisme, organisme, تعطينا un organisme, متفقين؟ Donc l'ensemble des cellules يقدر يعطينا نسيج, والنسيج يقدر يعطينا اعضاء, d'accord, يعطينا عضو, عفوا, l'ensemble ديال الانسجة كيعطيونا عضو. L'exemple ديال العضو مثلا نقدروا نتكلموا مثلا على الاصبع, ها و l'ensemble ديال الاصابع و تنقول l'ensemble ديال الاعضاء صافي ديال الاصابع واليدين والرجلين, et cetera, كيعطينا مثلا واحد l'organisme اللي هو الجسم كامل, d'accord. والوظيفة ديال هذا الجسم ترتبط اساسا بالوظيفة ديال هاد la cellule هادي, d'accord. Donc on passe, on reconnaît deux grands types de cellules. Donc عندنا جوج ها انواع ديال la cellule, deux grands types de cellules. هادو هما جوج انواع d'une manière générale ديال les cellules. عندنا des cellules procaryotes هما اللي كنلقاوهم عند les bactéries, وعندنا des cellules eucaryotes هما اللي كنلقاوهم عند par exemple les cellules اللي كنلقاوهم عند tous les êtres, bon, اللي كنلقاوهم عند les animaux, pardon, وكنلقاوهم عند les végétaux, d'accord. Donc حنا نشوفوا دابا الفرق ما بين ال procaryotes وما بين les eucaryotes. Donc بالنسبة les cellules procaryotes, la taille ديالهم d'une manière générale ما بين 1 حتى ل 3 ميكرومتر. ملي كنقول micromètre, ça veut dire راه 10 à la puissance moins 6, 10 à la puissance moins 6 mètre, d'accord. هذا هو الميكرومتر, هذا هو 1 ميكرومتر كيساوي 10 à la puissance, d'accord. ولا قلنا 1 مليمتر اش كيساوي؟ كيساوي 10 à la puissance moins 3, moins 3 متر. ولا قلنا 1 nanomètre راه كيساوي شنو كيساوي لنا؟ 10 à la puissance moins 9, صافي, moins 9 mètre, d'accord. Donc هاد المليمتر راه كبر من هاد ال micromètre وال nanomètre, donc غير ساعدتكم في هاد المسالة هادي. Donc قلنا la première caractère ديال les procaryotes, donc les cellules procaryotes, ما بين la taille ديالو ما بين 1 حتى ل 3 micromètres d'une manière générale. Pas d'organites, ما عندهمش les organites, ما عندهمش la mitochondrie, لا réticulum endoplasmique, لا l'appareil de Golgi, لا comment dirais-je, لا chloroplaste عند les végétaux, لا حتى شي حاجه. عندهم غير les ribosomes, ribosomes كيساعدوهم, ها كيساعدوهم باش يديروا la traduction ديالهم, la traduction باش يديروا لنا الترجمة ديال les acides aminés, ها les acides aminés باش يحولوهم لينا les protéines, d'accord. Donc ال matériel génétique, ال matériel génétique, ça veut dire كنتكلموا على الكروموزوم ديالو, ها كنتكلموا على الكروموزوم يعني. ال matériel génétique, ça veut dire هذاك اللي كيحمل لينا الانتقالات الوراثيه ديال هاد الخلايا ال procaryotes ما دايراش بواحد la membrane ولا ما داخلش بواحد le noyau, ça veut dire n'a pas de noyau, d'accord? Les procaryotes ما عندهمش noyau. صافي، نزيد نشوفوا l'organisation d'une cellule ديال procaryote. خدينا l'exemple هذا ديال la bactérie, donc هنا نشوفوا هاد l'organisation مناش كتكون. شوفوا معايا هاد l'image هاد l'image. Donc عندنا la paroi bactérienne, donc هادي c'est une cellule bactérienne. مناش كتكون؟ عندها واحد la paroi bactérienne، متفقين؟ يعني la paroi ديال la bactérie. عاد ندخلوا la cellule داخل. La cellule مناش كتكون؟ واحد la membrane plasmique، عندها la membrane ديالها، فيها le chromosome bactérien. Ça veut dire شوفوا le chromosome bactérien فين غير جا في le milieu، ما دايراش به واحد النواه، d'accord? عندنا les ribosomes وعندنا l'hyaloplasme وعندنا هاد le mésosome. صافي، الا شوفوا كل حاجه نشرحوها étape par étape. Donc نقراو la phrase الاولى. قال لك le matériel génétique dans une zone centrale. شنو هو le matériel génétique؟ قال لك dans une zone centrale entourée par une membrane, non entourée, pardon, non entourée, non entourée par une membrane. فين هو le matériel génétique؟ هو هذا le chromosome bactérien، ها هو اللي داخل، انا ندور لكم عليه. قال لك بانه ها هو ما داير به حتى membrane, ça veut dire ما داخلش وسط النواه. صافي، ça veut dire ما كايناش عندنا النواه بمعنى اخر. Donc le matériel هو هذا le chromosome bactérien، متفقين؟ هو الصبغي البكتيري، متفقين؟ اللي حامل الوراثه ديال هذه البكتيريا، متفقين؟ ها هو ما دايرش به واحد la membrane, ça veut dire وما داخلش وسط النواه. حنا كنعرفوا بان les cellules eucaryotes تيكون عندهم l'ADN ديالهم تيكون وسط النواه، d'accord? زيد، donc ها هي pas de noyau ou pas dans هذا. Donc نضربوا على هادو ما عندهمش, c'est pour cela قال لك non entourée par une membrane، لا ديال noyau ولا nucléoïde, d'accord? Pas d'organites، ما عندهمش les organites. Les cellules procaryotes ما عندهمش l'organite. بحالاش ما عندهمش l'organite؟ Ça veut dire ما عندهم la mitochondrie، ها ما عندهمش la mitochondrie، ما عندهمش l'appareil de Golgi، ها l'appareil Golgi، ما عندهمش le réticulum endoplasmique، ها لا lisse لا rugueux et cetera. Donc هادو وما عندهمش le chloroplaste, voilà. Donc هادو هما les organites، هادو هما العضيات. Donc حيت الخليه تيكونوا فيها عضيات خلويه لداخل، d'accord? شنو عندها؟ عندها l'hyaloplasme. شنو هو l'hyaloplasme؟ L'hyaloplasme هو هاد المساحه اللي لداخل بلا organites, d'accord? مثلا الفرق ما بين l'hyaloplasme و le cytoplasme ان هاد le cytoplasme راه ما كاينش هنا le cytoplasme. Donc ها تيكون عند الخلايا les eucaryotes، هذه راه غير خليه procaryote. شنو هو le cytoplasme؟ Le cytoplasme هو l'hyaloplasme زائد les organites. Organites ماشي les organes، organes هما الاعضاء بحال اليد وداكشي. Donc les organites هما هاد العضيات اللي كيكونوا هنا لداخل بحال la mitochondrie، بحال l'appareil de Golgi, le réticulum endoplasmique, les ribosomes et cetera, d'accord? هاد les organites اللي ذكرت دابا مع l'hyaloplasme كيساوي لي le cytoplasme. هنا البكتيريا عندها غير l'hyaloplasme. صافي، d'accord? قال لك هنايا mais existe chez certaines bactéries des plis. شنو هما؟ سميتهم les plis de la membrane. شنو هما les plis de la membrane؟ هما هاد le mésosome. هو شوفوا معايا، هو دخل لينا لداخل ودار لينا واحد le pli، دار واحد الطيه. انا دورت لكم على الطيه، هي هادي. Donc هاد le pli هادي اللي سميتها le mésosome joue un rôle dans la réplication. عندها واحد الدور جد مهم فاش؟ في la réplication. شنو هي la réplication؟ هي الاستنساخ ديالاش؟ La réplication ديال هاد le chromosome bactérien، هاد le chromosome اللي هو لداخل طويل اللي حامل الوراثه. هاد le pli اللي سميتها le mésosome هي اللي كدير لينا la réplication ديالها، d'accord? كدير لينا الاستنساخ ديالها باش يولي doubler, d'accord? Donc زيد عاوتاني le mésosome ها عندها le rôle الاول هو la réplication، le rôle الثاني هو la respiration، كدير التنفس ديال البكتيريا، d'accord? والدور الثالث هو l'excrétion. شنو l'excrétion؟ Ça veut dire كطرح لينا les déchets اللي كيكونوا déjà لداخل، كطرحهم à l'extérieur, excrétion. صافي، on passe. دابا دزنا la cellule eucaryote. قبيله شفنا procaryote عند les bactéries، دابا نشوفوا l'eucaryote عند les animaux, les végétaux، عند حتى l'homme, d'accord? كنشوفوا هاد la cellule كبار من الاخرى، هادي ما بين 10 حتى 100 micromètres d'une manière générale, mais d'une manière moyenne, donc لا جينا نشوفوا la moyenne كنلقاو 20 micromètres, d'accord? يعني كيفاش كنحسبوا هاد la moyenne؟ الا خدينا واحد la population فيها بزاف ديال les êtres vivants. كاين اللي لقينا عنده 10 micromètres في la cellule ديالو، كاين اللي لقينا عنده 100، كاين اللي لقينا عنده 50، كاين اللي لقينا 60. ملي كنجمعوهم وكنقسموهم على le total ديالهم، كنلقاو واحد la moyenne ديال 20، d'accord، micromètres. Donc nombreux organites، العكس ديال les cellules procaryotes، هاد les cellules eucaryotes ها شنو عندهم؟ عندهم بزاف ديال les organites اللي ما لقيناهمش قبيله في la cellule procaryote. عندهم des organites هما اللي قلتهم قبيله: la mitochondrie، l'appareil de Golgi، ال réticulum endoplasmique. احنا نشوفوهم دابا في واحد la cellule، d'accord. Quoi d'autre? ان هاد les eucaryotes عندهم vrai noyau، donc كبر. Donc les cellules eucaryotes كبار في la taille على الاخرين، عندهم les organites الاخرين ما عندهمش، وهذه عندها vrai noyau، الاخرى ما عندهاش vrai noyau. Donc هذه عندها vrai noyau فين عندها ال matériel génétique. Donc ال matériel génétique ديال les eucaryotes داخل وسط هاد les noyaux. On passe. Donc هنا نشوفوا l'organisation des cellules eucaryotes. خدينا l'exemple cellule animale و cellule végétale. Donc هذه اللي كتشوفوها هنايا، هذه donc هاد رقم 1 هي cellule animale، هذه اللي هنايا cellule végétale، d'accord. Donc قال لك ils sont entourés par une membrane plasmique. Donc كاع les cellules animales et végétales ولا les cellules eucaryotes، كنتكلم على ال eucaryotes، ها entourées، داير بهم واحد la membrane، ها la membrane cytoplasmique. ها الشيء الاول هو هذا، d'accord، عندها la membrane cytoplasmique. زيد ils présentent en grande partie les mêmes organites. Donc هاد قال لك d'une manière générale la cellule animale و cellule végétale عندهم même organite d'une manière générale، غير quelque chose اللي كيفرق لينا ما بين هاد la cellule وهاد la cellule، صافي. Donc هاد la cellule animale وال cellule végétale عندهم même organite. Par exemple ها هو ال mitochondrie كاين هنا، نتوما كتشوفوا فيه، هذا هو ال mitochondrie، ها هذا هو ال mitochondrie كاين هنا، حتى هنا كاين ال mitochondrie، d'accord. ها هو ال mitochondrie هو اللي بالاحمر. هنايا كاين réticulum endoplasmique lisse، حتى هنايا كاين réticulum endoplasmique lisse، d'accord. الفرق ما بين هنا كاين ال noyau bien sûr، هي ال noyau، حتى هنايا كاين ال noyau، d'accord. الفرق هو ان هاد الخليه النباتيه شنو عندها؟ عندها la paroi squelettique، وعندها ال plaste، وعندها ال vacuole de grande taille. حتى هادي عندها ال vacuole ولكن de petite taille، هنا عندها ال vacuole de grande taille. Donc هاد ال vacuole de grande taille هي اللي كتساعد على واحد جوج ديال les phénomènes، دابا تشوفهم après ان شاء الله فاش تقراو biologie végétale، هو la turgescence et ال plasmolyse، d'accord. هذا عندهم علاقه ب la stress ديال النبته، الوقيته اللي كتكون stressée والوقيته اللي كتكون شبعانه، d'accord. Donc فين هي هاد ال paroi squelettique؟ هي اللي كتكون هنايا في l'espace intermembranaire، d'accord. كتجي هنا ما بين جوج ديال les membranes، ال membrane plasmique وال membrane ديال la cellule voisine، d'accord، ديال الخليه المجاوره، متفقين. زيد وعندنا ال plaste، هو هذا ال plaste هذا اللي بالخضر، هذا هو ال chloroplaste، ها هو اللي كيساعدنا باش كنديروا la photosynthèse او التركيب الضوئي، باش كنديروا la synthèse ديال la matière organique، الماده العضويه. Quoi d'autre? وعندنا voilà هادشي اللي كاين. Donc ال vacuole، plaste et cetera. Donc شفتوا دابا الفرق ما بين la cellule végétale و animale، وشفتوا الفرق ما بين cellule eucaryote و cellule procaryote اللي شفنا قبيل. Donc animale و végétale راه بجوجهم eucaryotes، متفقين، غير الفرق بسيط هو هاد ال paroi squelettique وال plaste وال vacuole، متفقين، ولكن راه بجوجهم cellules eucaryotes حيت فيهم النواه، d'accord، عندهم النواه وعندهم des organites ها وعندهم la membrane et cetera. هنا قال لك on distingue، قبيله كنهضروا على les cellules، دابا كنتكلموا على les organismes، كنتكلموا على les êtres vivants. عندنا des êtres vivants unicellulaires و des êtres vivants pluricellulaires. Les êtres vivants ولا les organismes unicellulaires composent d'un seul type de cellules. بحالاش؟ بحال les amibes، بحال les paramécies، بحال les bactéries. هاد les amibes و les paramécies، les bactéries، هاد ce sont des êtres vivants ولكن كيتكونوا ليا غير من نوع ديال الخليه واحد. هاد النوع ديال الخليه يمكن ليا نسميه totipotence، ها potence. سمحوا لي كنكتب غير بال clavier، غير ب la souris. Donc ce sont des cellules totipotentes، ها pardon، sont des cellules totipotentes. هاد les cellules totipotentes، ça veut dire شنو كتعني ليا totipotente؟ Ça veut dire ان هاد الخلايا، البكتيريا ولا ال paramécie ولا les amibes، هاد الخلايا اللي كيكونوا ليا هاد les êtres vivants، ها ولا هاد les êtres vivants les unicellulaires، عندهم نوع واحد من الخلايا. كيقدر يدير لنا كاع les fonctions vitales، يعني يقدر يدير لنا كاع les fonctions الاساسيين ديال الجسم. بحال اش هاد les fonctions؟ بحال التوالد، la reproduction، la respiration، التنفس، et l'alimentation، c'est التغذيه، d'accord؟ ولا pardon، la digestion، ça veut dire كيدير الهضم وداك الشيء، متفقين؟ Donc نوع واحد ديال هاد les cellules ها كيدير لنا كاع هاد les fonctions هادو، متفقين؟ C'est pour cela donc هاد les amibes، les bactéries، هاد les paramécies، des amibes، ce sont des animaux، donc les protozoaires، ولا ce sont des organismes، pardon، des organismes unicellulaires. دابا نمشيو des organismes multicellulaires، مثلا l'homme، الانسان، وحتى les plantes، حتى les animaux، النباتات والحيوانات، ce sont des organismes، كائنات حيه ها multicellulaires. شنو كيعني ليا multicellulaire؟ Ça veut dire عندهم des cellules ها كيتكونوا ليا composées de plusieurs cellules، كيتكونوا من بزاف ديال les cellules ها من بزاف ديال les cellules، وكل cellule عندها دور ديالها خاص. مثلا نهضروا على الانسان. الانسان راه organisme multicellulaire، عنده des cellules nerveuses اولا كنسميهم les neurones، هما خلايا عصبيه كي عندهم الدور ديالهم في le système nerveux، متفقين؟ كيوصلوا les messages et cetera nerveuses. Donc نمشيو مثلا les cellules hépatiques، هما الخلايا الكبديه، عندهم دور ديال الافرازات الكبديه et cetera. واش متفقين؟ Donc هنا هادشي اللي كنقصد بان l'organisme multicellulaire، ça veut dire جسم كيتكون من خلايا مختلفه، كل خليه كدير الدور ديالها كما يجب، d'accord؟ اما les unicellulaires عندهم خليه وحده كدير جميع الادوار، جميع الوظائف ديال هذاك l'organisme، صافي؟ Donc on passe. هنا عطاونا des exemples: les algues vertes، les plantes vertes، هادو كلهم sont des عندهم des cellules، hein، ce sont des animaux، hein، eucaryotes، d'accord؟ Eucaryotes عندهم des cellules عندهم، sauf les cellules sont les paramécies، ما عندهمش، hein، هادو ماشي eucaryotes، هادو procaryotes، d'accord؟ Les eucaryotes هما les plantes، hein، قلنا les plantes و les animaux et cetera، d'accord؟ غير الفرق ما بين unicellulaire و pluricellulaire، بحال مثلا الا مشينا لهاد ال paramécie راها unicellulaire، ça veut dire عندها خليه وحده ها خليه وحده كدير جميع الوظائف. ولكن مشينا مثلا l'animaux، مشينا لعند مثلا ال grenouille، كتلقى عندها بزاف ديال الانواع ديال الخلايا، عندها خلايا عصبيه، خلايا hépatiques ديال الكبده، عندها خلايا ديال la reproduction، telle que فاش كنمشيو كنتكلموا على l'appareil reproducteur، d'accord؟ Et cetera. دابا كنشوفوا l'échelle، hein، l'échelle de la répartition de la taille des constituants cellulaires et des organismes vivants. كنشوفوا دابا هنايا كنشوفوا القد او la taille، التوزيع ديال القد ولا taille ديال les constituants cellulaires، hein. Donc شوفوا معايا هنا l'atome، كتلقاو هي الصغيره، فيها غير à peu près 101 nanomètre، ça veut dire nanomètre، 1 nanomètre راه كيساوي لنا 10 اس ناقص 6، 10 اس ناقص 6 متر، ولا 10 اس ناقص 3 عاوتاني millimètre. Par la suite كنلقاو les lipides، les protéines، ce sont la matière organique، hein. شويه كنلقاو les virus، حتى هما عندهم la taille ديالهم à peu près تقريبا صغر من 100 nanomètres. Puis كنلقاو ال mitochondrie. هاد ال mitochondrie راه organite ديال la cellule eucaryote، يعني ال végétale و animale، d'accord؟ شوفوا غير l'organite، غير هاد الصغيور هذا راه قدو قداش؟ قد البكتيريا اللي كتعتبر cellule، hein، être vivant، وعندها des cellules، hein، procaryotes، ما عندهاش النواه. يعني شوفوا غير organite ديال الخليه عندها النواه راه قدو قد، ها قدو قد خليه كلها ولا كائن حي ما عندوش النواه، d'accord؟ يعني كاين فرق. Donc par la suite كنلقاو l'ovule humain، البويضه ديال الانسان، كنلقاو هنا l'ovule ديال grenouille، شويه l'œuf de poule، البيضه ديال الدجاجه، et voilà. Après كنلقاو l'adulte. Donc هنا كتشوفوا حنا غادا وكيكبر القد، d'accord؟ L'adulte، donc l'échelle ديالو كنوليو كنتكلموا على 1 mètre، donc من nanomètre، micromètre، وحنا غاديين حتى المليمتر، حتى المتر، d'accord؟ هاد ال vue هادي منا حتى لهنا كنشوفوها ب microscope photonique، ومنا وجر حتى l'atome ها كنحتاجو ال microscope électrique، d'accord؟ اما هادو à l'œil nu يمكن لينا نشوفوهم بالعين المجرده، يعني انطلاقا من l'ovule، من البيضه ديال هذا، يمكن لينا نشوفوهم بالعين المجرده. On continue. نتكلموا على les virus. Est-ce que les virus sont-ils des cellules? واش les virus sont-ils des cellules? ها واش الفيروسات هما خلايا؟ نشوفوا واش c'est vrai ولا لا. نشوفوا بعدا شنو هو الفيروس، من كيتكون لينا. الفيروس هو هذا اللي كتشوفوه قدامكم، الرسم ديالو كيتكون لينا من واحد l'enveloppe ولا كنسميه péplos، هو هاد l'enveloppe اللي داير، متفقين؟ كيتكون لينا من les spicules ولا كنسميوهم حنا les glycoprotéines ديال l'enveloppe، هما هادو les spicules، هادو هما اللي كيتفيكساو لينا على شي cellule ملي كيبغي يلصق فيها، d'accord؟ عندنا واحد la capside ولا كنسميوها nucléocapside، donc هي سميتها ال capside، ولكن ال capside مع ال génome كنسميوها nucléocapside، d'accord؟ ال génome، هذا ال génome هذا اللي كاين داخل مع هاد ال capside هادي اللي دايره على شكل سلسله، ها ملي كنجمعهم بجوج كيعطيونا ce qu'on appelle nucléocapside، صافي. وعندنا les enzymes الداخل وعندنا ال capsomère، ها l'ensemble ديال هاد ال capsomère هما اللي كيعطيونا ال capside، صافي. L'ensemble ديال ال capsomère، هاد الوحيدات اللي دايرين كيعطيونا ال capside. نقراو هاد le texte. قال لك donc le virus constitué par un matériel génétique ADN ou ARN. Ça veut dire ان الفيروس اما تيكون virus ADN ولا virus ARN، ما كيكونوش بجوج، غير واحد فيهم، d'accord؟ هذاك هو le génome، ها هو déjà شفتوه هنا في ال schéma، اما ADN ou ARN. Hein? Et par une coque protéique. Ça veut dire qu'il y a pas mal de protéines. Protéines capsidiques, protéines de l'enveloppe, les glycoprotéines de spicule, etc. D'accord? يعني الفيروس اكثريه فيه les protéines. Donc هما هاد les capsomères، ce sont des protéines. ولكن خصكم تعرفوا بان الفيروس ما عنده، ها هي، ni membrane، ما عندوش la membrane plasmique، ni hyaloplasme et ni ribosome. ما عندوش la membrane plasmique، لا hyaloplasme، لا ribosome، d'accord؟ دابا فاش donc عقلوا معايا، donc les cellules procaryotes، eucaryotes عندهم ال hyaloplasme وعندهم la membrane وعندهم les ribosomes. Donc الفيروس ما عندوش هادو، لا ما كيشبه لا ال procaryote لا ال eucaryote. Donc هاد الفيروس capable de reproduire، كيمكن له يدير حتى هو la reproduction، حيت هو كائن حي، حتى هو كيتوالد، mais seulement à l'intérieur d'une cellule qu'il parasite. Donc نعاود نقراها: capable de reproduction mais seulement à l'intérieur d'une cellule qu'il parasite. En dehors des cellules hôtes, c'est simple assemblage macromoléculaire. Ça veut dire quoi? ان الفيروس الا ما كانش في واحد la cellule hôte، كنسميوها cellule hôte، ها هي cellule hôte، بحال مثلا cellule hôte ديال فيروس كورونا فيروس هو الانسان، يعني الا ما كانش وسط الانسان ما يمكنش يتكاثر، d'accord؟ غير عطيتكم exemple. Cellule hôte هو خصو يقلب على من يطفل، d'accord؟ يعني ان ما يمكنش يدير la reproduction ديالو، كيدير la reproduction ولكن كيديرها الا اذا كان داخل واحد الخليه اللي غيكون متطفل عليها، متفقين؟ Donc انطلاقا من هذا المنطلق كنقولوا donc ها donc هاد les virus ce ne sont pas des cellules، راهما ماشي des cellules، ها يمكن لينا نسميهم acaryotes، ce sont des acaryotes، ماشي des cellules mais نقولوا لهم des acaryotes. شوفوا معايا، انا عطيت واحد l'exemple، ها exemple ديال les virus. On a les bactériophages, ce sont ملي كنقولوا phage, ça veut dire كنقولوا virus, bactérie. Donc les phages voilà اللي كيتاتاكاو لينا les bactéries. Exemple ديال T4 virus à ADN، هذا فيروس عنده ADN. Exemple الثاني virus X de pomme de terre. Donc il y a pas mal de virus aussi bien ديال les plantes، هذا فيروس ديال AR عنده ARN في ال matériel génétique ديالو. عندنا فيروس سميتو adénovirus، ce sont des virus à ADN. وعندنا quatrièmement les virus de influenza بحال la grippe وداكشي، ce sont des virus à ADN, d'accord؟ Donc الى هنا كنكون وصلت النهايه ديال الشرح ديال هاد la première chapitre اللي فيها l'introduction ديال ال cours ديال la biologie cellulaire. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم ونتمنى تفهموا معايا مزيان. الا ما فهمتوا شي حاجه ولا بغيتوا شي حاجه، donc خليوها لي في les commentaires باش انا نعرف نگيدي راسي ونعرف شنو غادي نعطيكم ان شاء الله par la suite. Donc الى هنا كنقول لكم السلام عليكم et bon courage pour les examens.